Bang Japra nyari mau latihan lenong lagi. Mau digarap sama sutradara Semprul. Kemarin dia ngomong kalau mau maju jadi orang kudu disiplin. Makanya sekarang nih latihan dia bilang jam 2, jam 1:30 gue udah datang. Belajar disiplin biar maju. Nah, sambil nunggu dia, enaknya gue cerita-cerita kali ya, biar supaya kagak iseng. Lu tahu kagak? Waktu muda dulu, Ki Semprul tuh dijulukin playboy daun sirih. Tadinya gue heran juga. Begitu gue tanya sama dia, dia bilang, gue kalau udah pakai daun sirih, itu cewek nempel aja sama gue, ngudak-ngudak gue. Lah gue pengen tahu ya, gue tanya, itu caranya bagaimana? Dibilang gampang, kalau lu demen sama cewek, nah ini perjuangan yang berat nih, lu usahain dapat upilnya. Usah demen sama cewek, kita kudu ngakalin upilnya dulu. Kalau upilnya udah dapet, lu bungkus daun sirih. Nah, sambil lu bungkus daun sirih, lu baca mantra. Mantranya apaan, Bro? Nih gua ajarin mantranya, kata Semprul. Nah, jadi sembari lu gulung-gulung baca mantra. Si Giman, si Gini, si Gini tukang lepet, lengket, lengket. Si Giman, si Gini, si Gimin tukang lepet, lengket, lengket. 5 kali lu baca. Nah, kalau udah jadi, lu tungguin deh tuh. Begitu cewek lewat, iya kalau demen, lu sambit, pasti dia ngejar-ngejar. Ngejar-ngejar demen, Ki. Kagak, ngejar-ngejar mau nabok. Gua bilang Semprul, Semprul. Tapi emang itu lucu juga itu. Pernah dia cerita sama gua. Ya, zamannya dia mah beda sama zaman gua. Zaman gua mah majuan dikit. Zamannya dia mah kalau pacaran itu di Ragunan udah hebat banget. Pernah kejadian katanya. Dia pacaran di Ragunan. Biasa, udah ada aja yang nawarin tiker. Nyewa tiker dia. Begitu nyewa tiker, nyari tempat yang rada sepian dikit. Begitu dia gelar di tempat sepi, dia duduk. Belum lama pacarnya teriak, aduh! Langsung tuh orang-orang yang lagi pada pacaran, yang lagi dagang, pada ngerubungin ke Semprul. Ke Semprul dituduh mau memperkosa pacarnya. Lah orang ke Semprul mah kagak ada dan niatan barang metet yang kayak begitu kagak ngaku. Tapi dituduh juga. Akhirnya dibawa dah ke keamanan Ragunan. Nah begitu tuh keamanan Ragunan nanya sama pacarnya Semprul, bener Neng mau diperkosa sama cowoknya? Kagak, siapa yang bilang? Lah itu Neng apa teriak? Pantat saya Pak digigit semut bakot. Semprul tuh apes banget ya, makanya gue ledekin dia. Prul, kalau nyari cewek yang beneran dikit, yang rajin cebok. Kalau cewek kagak rajin cebok, pantatnya kayak gitu kelindri. Udah kasar, lender, digigit semut bakot dah. Aduh, Semprul, Semprul. Ini hari pengen banget gua dapet peran orang kaya. Wow, enak banget kan. Begitu gua jadi orang kaya. Nih, kenalin gua Juragan Japra. Orang paling kaya di kampung ini. Bini 4. Solir 27, kontrakan Breron. Ngebayanginnya aja udah enak. Apalagi kalau beneran. Makanya gue berharap banget Ki Semprul tuh ya ini hari gue jadi juragan dah. Kemarin pembantu, masa ini hari suruh jadi pembantu lagi? Wah. Mana ya Ki Semprul ya? Hah? Oh, sampai juga. Dari jam 1:30 gue nungguin. Kan kemarin ente bilang kalau kita mau sukses kita kudu disiplin. Nah, kalau gue mah kan murid denger kata guru gue mah kagak kayak orang-orang. Jadi murid sama guru lupa. Kadang-kadang dia udah maju, gurunya dia ledek. Wah. Kalau mah kagak ya. Kagak, insya Allah istiqomah. Jadi kira-kira ini hari gue dapat peran apa? Wah, pokoknya peran lu hari ini enak dah. Wah, gue demen. Kalau peran enak mah asik ya nggak? Ah. Kemarin lu jadi apa kemarin? Jadi pembantu. Bantu. Sekarang lu buat naikin. Jadi apaan? Buat naikin pangkat lu jadi centeng. Buset. Lah, ilah, ilah. Kemarin pembantu, Iya. sekarang centeng. Susah-susah juga. Kagak ada centeng yang kaya ya. Susah di mana-mana juga. Kadang-kadang ngerokok, ngutang mulu di warung janda nunung. Emang nggak bisa jadi gue jadi juragan gitu, biar enakan dikit dilihatnya, biar gue bisa gaya. Nah, Ya, yang namanya jadi juragan itu kan kudu proses dari pembantu. Masa dari pembantu ke jadi orang kaya? Proses dulu, bantu dulu, centeng dulu, baru ntar habis itu. Oh begitu. Habis jadi pembantu, jadi centeng. Nah, habis jadi centeng baru dah tuh. Jadi ini hari gue dapat peran jadi centeng. Nah, Kira-kira nama gue sebagai centeng siapa, bro? Gua udah siapin nih. Pokoknya nama lu hebat, jago, orang lihat gua udah serem. Nama lu Mat Gering. Ah, apaan? Mat Gering. Iya. La ilaha illallah. Gua mah heran banget sih. Lu jadi sutradara. Kayaknya Mat Gering. Tentang badan gua kurus. Nggak ada yang nama lain apa? Itu yang paling cocok sama lo. Misalnya Mat Codot gitu, biar ketahuan tukang begadang kalau malam suka ngerampok kalau lagi gak punya duit. Itu nama yang paling cocok buat lo. Jadi menurut pengamatan sebagai sutradara itu nama yang paling cocok. Iya. Iya dah, gua ngikutin dah. Kalau yang namanya sutradara mah emang perlu diikutin sama pemain. Iya kan, sebagai sutradara ilmunya tinggian gua. Jadi visi misi ke depan gua tahu yang pas bisnya, body language. Wah kan main, cakep banget ah, gua demen dah. Begini nih ya, gua demen nih sama si Rempul nih. Wawasannya neglak, Ngabrak. Ngablan. Oke, Udah siap belum? Siap, siap, siap. Nah, kalau udah siap, lu ganti pakaian dah. Oh, gua ganti kostum. Iya. Ya, gua ganti kostum dah. Tungguin bentar nih ya. Ya. Japra ya. Orang-orang mah pengen jadi selebritis, pengen jadi artis sinetron. Dia pengen jadi artis lenong. Padahal mah zaman sekarang lenong yang nanggap udah kagak. Terus perhatian dari Pemda juga kurang. Ya, japra. Tapi bagus juga. Hitung-hitung melestariin budaya. Biar kagak punah budaya Betawi kita. Ra, Siap. Udah siap? Udah. Pantas nggak kira-kira? Ini peci begini apa model lurus? Lurus. Oh, kalau begini mah jadi kayak bedul ya? Iya. Enggak kayak Mat Gering ya? Iya. Iya. Nah, Lu centeng kan? centeng. Ini gelang bahan lah. Cakep banget nih gua pakai gelang bahan ini. Kan gini. Oh. Sekarang. Terus di sini pedang-pedangan, kayak bocah. Taruh pedang-pedangan sini. Jangan bunyi. Nah, gua dari sini. Pasti jangan. Jauh ada jalannya kagak. Jalan dulu. Ini, op. Kurang serem nih. Oh, kurang serem. Gua kagak bisa serem bawahnya lucu. Ntar gua ajarin. Op. Pandangan ke depan. Mata melotot. Mata melotot. Lidah meren nggak? Meren. Kayak kambing lah. Itu. Gua udah seneng banget. Itu. Bang aja. Cocok buat lo. Dia bisa banget. Ini bukan waktunya bercanda. Waktunya serius, ayo. Oh, iya. Jadi begini, Pra. Heeh. Ini kan anggap aja gardu. Pos jaga rumah kebun juragan Nasir. Nasir. Dia jadi centeng. Gue jadi centeng. Centeng galak. Galak. Dia kan jago. Mati. Ini kan Capek banyak dia. pun-punan nih. Jadi jangan kata orang nyamuk datang lomelin. Omelin. Omelin. Enggak, kira-kira kalau ngomelin nyamuk mau gimana dia? Gitu, harus nyamuk kita omelin. Ya terserah bapak. Terserah, iya. Ya, pemain harus punya kreasi. Oh, iya. Gak melulu harus sutradara. Harus ada inisiatif. Inisiatif. Jangan disuapin mulu. Iya, benar. Kalau udah lu. Iya. Habis disuapin nyusup. Udah siap? Siap. Oh ya. Jadi gue langsung memperkenalkan diri nih sebagai petanya juragan Nasir. Ya, keluar dulu bayar, baru langsung perkenalan. Oh ya doan. Aduan dong. Itu bla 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 bla. Baru nanti. Siap. Ya. Kamera action. Wah, wah, kenalin nih, Mat Kering dari Wetan. Udah lama mengabdi sama Juragan Nasir. Alhamdulillah 3 tahun kagak digaji-gaji. Nih, Mat Kering. Biar lu tahu, Mat Kering mau mantul dulu. Bintang Taurus susah diurus. Bintang Virgo lembut perasaannya. Nih, kurus bukan sembarang kurus, tapi jago kagak ada tandingannya. Kagak percaya? Nah, kalau lu kagak pada percaya, gua tunjukin kebolehan gua. Ini jurus namanya jurus ngebor bumi menaklukkan musuh. Set! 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 Ayo! Set! Ah, wah, ada yang salah. Bukannya salah. Ini kagak kompak lo. Biar kompak gimana caranya? Makanya kalau jurus itu harus fokus. Fokus, lu jangan mikirin bini lu ngomel mulu, kagak punya beras mulu, terus belum bayar. Nah, terus aja dah, terus. Lu kelet aja deh, lu kelet. Ini kan kita lagi latihan. Kenapa ngomongnya kayak begitu? Kayaknya lu girang amat. Kalau misalnya orang-orang pada tahu gue susah. Jadi tadi kurang beres ya jalanin dirinya ya. Bukan kurang beres lagi, belepetan. Belepetan kayak orang keropot gitu. Begini Pra, Iya, masalahnya begini. Ini nanti gua malu sama Kong Dasik. Kong Dasik Jawara Beksi. Iya, Oh. apalagi kalau dia nonton. Aduh. Muka gua mau taruh mana Pra, muka gua? Emang nggak ada tempat itu? Iya, terus. Pokoknya ini lu harus licinin. Sekarang begini dah. Ntar di rumah Ya. ini jurus gue licinin. Sekarang kita ke adegan berikutnya dah. Lah kak, iya kalau gua harus menjalanin lagi, udah ngos-ngosan banget ini gua. Ya, Alien. jadi sekarang kira-kira peran apa yang mesti gua lanjutin lagi? Oh, gitu. Ya. Sekarang ceritanya lu lagi nungguin itu, ya. Lu lagi nungguin, lu jaga gimana kebun supaya aman. Terus lu jaga nih kebun, sebab juragan lu itu pelit banget. Oh, begitu. Jangan kata hilang, daun jatuh aja dihitung. Daun jatuh dihitung. Daun jatuh dihitung. Pantesan gua kerja sampai 3 tahun kagak digaji-gaji. Itu. Ya udah, siap. Siap. Jadi begitu lanjutin, gua duduk, gua ngablu dah. Ngablu dah. Juragannya. Nah. Paham. Paham. Baik, nih kenalin Mas Cabu. Jawara dari Wetan tak terkalahkan. Kalau nempel di gunung-gunung meletus, kalau nempel di laut, lautnya kering, kalau nempel di bakul, gua piring masih mau nambah. Terus Kalau nempel di warnet, 3 film ngos-ngosan gua lalap. Ujung-ujungnya dengkul gua lemas, tenggorokan gua kering. Ini amin gua bangkrut. Baik, sekarang gua mau istirahat dulu, nungguin juragan gua keluar. Ah, ini kendi sekarang lonjong begini kendi ya. Dulu bulat banget ini kendi. Model baru. Oh, model baru. Aduh, minum dulu dah. Jawara minum tangan kiri. Kalau minum baca bismillah. Kalau makan kagak. Ini demen banget sama setan. Demen godain. Jadi giliran dia makan dia baca bismillah. Setan kan ngikut. Giliran minum dia baca bismillah. Setan keseretan. Aduh. Aduh. Juragan gua, Juragan Nasir, pelitnya emang minta ampun. Kagak ketulungan. Bener tadi kata saudara, daun jatuh aja gitu. Dia bayinya cuma satu, sama janda. Kalau sama janda aja, oh, itu janda minta apa aja pasti diberi. Nah sekarang nih, ini dia lagi gila nih sama janda Nunu, tukang kopi yang di kampus sebelah. Tapi emang bukan main dari janda. Tuh kalau dia diri, gua lihat, tuh bodinya itu bokongnya kayak tempayan. Dia tempayan bokongnya, luar biasa kan. Kalau dia jalan, oh, iya, naik turun, ini bumi, teng, teng, teng. Cuma katanya sih kalau yang model kayak begitu tuh, itu kekurangan cuma satu. Apa tuh? Kalau kentut kagak bisa pelan. Jadi kalau dia kentut kayak token listrik, tit, tit. Aduh, aduh. Ngomong tuh kentut udah gencet kali, Bang. Makanya, nah lewat janda Nunung itu juragan dia sering bohongin. Kalau gua kagak bohongin dia, kagak bakalan dapet duit gua. Lah ketahuan orang medit. Kadang-kadang kita bohongin aja susah. Iya. Iya. Kadang-kadang gua bilang, juragan, tadi saya ketemu sama si Nunung. Katanya dia lagi pengen banget makan bakso. Saya beliin, saya kagak punya duit. Kali kalau juragan ada rezeki mah, dia kasih. Dia kasih duit buat gua beli sama buat dia. Nah, tapi lu bilangin katanya ya, entah kalau lu kasih Nunung bilangin dari juragan Nasir. Juragan Nasir kagak mungkin nanya sama si Nunung. Iya. Wah, gua ambil duitnya. Kagak gua beli bakso kagak. Jadi sekarang begini dah. Perasaan gua nih, gua jaga ini kebun udah beres. Berarti tinggal gua jaga, gua liatin kebun yang sebelah. Jangan sampai pohon kecapi pada pindah, jangan sampai pohon durian ketukar sama pohon jengkol. Berangkat. Cut. Cakep, Pra. Waduh. Wah. Ya, tadi lu ngasih like tuh. Oh, karena sutradara Facebook kasih like dah. Pokoknya- Sakret udah belum sakret? Oh, Oh, udah. pasti. Iya. Ini kalau begini, Pra, lu bisa dapat piala Citra. Wah, kan mah. Piala Citra mah bukannya buat pemain film. Lenong juga ada ntar. Oh, nunggu dulu. Nunggu dulu. Kalau ntar kita kagak bikin, lu dapet piala apa? Piala. Tapi buat nyemangatin gua, Ya. boleh tuh. Mudah-mudahan pemerintah sekarang perhatiin lenong. Nah, jadi dia adakan festival lenong itu bukan cuma sekedar juara umum si A. Nah, tapi ada klasifikasinya. Iya. Juara umum grup lenong A, aktor terbaik, aktris terbaik, artistik terbaik, Ya. semuanya ada. Ada. Jadi masing-masing individu itu berjuang. Nah, sutradara dia berjuang biar jadi sutradara yang terbaik. Iya kan? Kalau ini kan cuma grup lenong A juara pertama. Yang senang, yang punya doang. Yang main kagak top kadang-kadang. Makanya harus ada penyelarasan sesuai dengan perkembangan zaman. Kedepannya. Nah, ini dalam rangka bagaimana mensimulasikan perda, ya kan, buat kemajuan para seniman Betawi. Perdanya udah ada. Mumpung-mumpung nih kita masih ulang tahun Jakarta. Ah, cocok. 492. Nah, biar abang kita denger nih, Oh, Bang Anies. Ya. Ya. Mudah-mudahan Bang Anies respon ya. Nah. Bukan cuma respon, Ya. ya subscribe. Nah. Betawi Ngaprak. Itu kita harap. Jadi sekarang latihan Latihan selesai. Alhamdulillah. Biasa. Dan gua like. Iya. Biasa kita ngopi. Ngopi. Lu yang bayar. Iya, enggak, kemarin kan gua yang bayar. Iya. Sekarang lu gua bayarin dong. Masa? Ah, lu yang bayar. Kan yang biasa. Kemarin gua kan gua ajak ngopi di Mbak Ipan ya. Iya. Ya, kan gua bayarin lu. Sekarang lu ajak nih. Lu yang gua bayarin gantian. Nggak bisa begitu, Bang. Oh, begitu? Itu kan udah kebiasaan. Udah kelamaan norak. The motherfucking D-O-Double G. Snoop Dogg.